шумо аз мӯйҳои нолозим ранҷ мекашед ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯй сар ранҷ мекашед? пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Эпидемияя паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, хунукгирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, самюнван барои шахсоне ки иштиҳом надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. Ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. садоят хаста набошад. илоҳо то ҷаҳон бошад қурбонҷон. илоҳо то ҷаҳон бошад бадавлат дар ҷаҳон бошӣ. илоҳо аз балоёни ду олам дар амон бошӣ. илоҳо дарду ғам ҳаргиз набинӣ, комрон бошӣ. илоҳо рӯзи маҳшар ҳамдами пайғамбарон бошӣ. дӯстони азиз, имрӯз санъаткорон беҳад бисёр ҳастанд. суханро боз ҳам мегӯем, дароз намекунем ва ба саҳнаи созу наво гулдухтари зебои саҳна ки садояш бисёрам ширин аст, чамангул Шамсуллозодаро ба саҳна даъват месозем. абдураҳмонҷон чашме ба чашме боз шуд, ёрон муборак бод ишқ. чашме ба чашме боз шуд, ёрон муборак бод ишқ. дилҳо ба ҳам парвоз шуд, ёрон муборак бод ишқ. лайлои мо зебопараст, маҷнун аз ӯ шайдотар аст. овозҳо ҳамсоз шуд, ёрон муборак бод ишқ. шаби ишқатон муборак бошад. бегулу булбул чаман дилҷӯй нест, бемуҳаббат зиндагӣ хушрӯй нест. мутрибо созу наворо ҷур кун, туи абдураҳмонҷон берақсу бозӣ туй нест. сарбаланд бош, зинда бошед. мани салому дуруди бепоёни худа арз мекунам ба аҳли нишаст, кулли дӯстон, қадрдоное ки дар иҷо ҳузур доранд. абдураҳмон додари ҷон туи муборак бошад. бадтарин рӯз амирӯз бошад, беҳтарино ай пеш. бо анами гуларусаки нозанинат хушбахт бошӣ, хурсанд бошӣ. сари сол да бачаҳо качадортон кунад, ҳамаи санъаткоро дар хизмати шумо бошанд. туи муборак бошад, сарбаланд бошед. сурдо бари шумост, садқаи номи шумо. عبدالرحمن دادر مبارک شود. پاینداز بیار پرتا، پاینداز بیار پرتا، شه بچه بگذارن سر در بغل مادر خوابش میبرن یارمی. Aydınlat çok bırakçı. یگان بسرسه آشما امباله مرغی مو جنگیلن جنگیل برشونه سبزی گجون بیاید بیمار بکن خونه مرغی مو جنگیلن جنگیل برشونه سبزی گجون بیاید بیمار بکن خونه
ارمان نوازشی دایره مردم اکشن
برای عروسی نو در برای دستک و پشی برای دادری جان تو یک مبارک باشه روزی تو یک دوستا فتارک باشه گفته بودی تو یک دوستا میکنم سرجمی دوستان مبارک باشه بازم مبارک باشه عبدالرحمن دادری جان سربلند باشین شما ده چمنگل جان چمنگل نه نبود دیدی ها مرده که ای دلی مردونه داره دیدی ها برای پوف توف تمام یک خرسک برای چمنگل شمسولا بزنیم سلامت باشی چمنگل جان خوش اومدی آمد چمنگل شمسولا به توی عبدالرحمن حکیم زاد این آواز برای چمنگل این آواز خوشرو را برای چمنگل خدا داد همیشه باشی خانه آباد با در توی فرزند اشتراک کنیم خرسک برای چمنگل شمسولا مالی اولی با خوش اومدی چمنگل جان و دوستان عزیز همه کسا بارگر خوش اومدید ما یک عبدالرحمن جان قدی یک وای میگیم سورپریز داریم عبدالرحمن جان بیا بروی صحنه مادری عزیزم مادری مهربان مادری غمخوار مادری یکه و یگانه خاندان گنرال اپای نظیر ما بیا یک قرصک برای مادر جان بزنیم اینجا بیا یک قرصک این همه اینمی با قوتی همه اینمی چراغی که در اینجا روشنی میکنه همش از روی اینمی مادر نظیر ما اکای حکیم علی جان ستونی خاندان همینجا بیا یازدم کن خاندان بیستم دم بگیرم بفرش کدیم ندونم آفرین او خرسک برای چه جان میزنیم خرسک